Изеннер, пістің аарлығ кӧрігҷілер, аарлығ пістің ине тілі халых пірігізін лекторийлерін кӧрчеткен, исчеткен улус. Піс пазох Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң национальный библиотекада позыбыстың тоғызыбысты узаратчабыс. Пу чайғы соонаң пістің ікінҷі лекторий. Пӱӱнгі лекторий пістің чарыдылча хакас литературазына, хакас литературазында документтер хоостыра пазылған прозадаңар чоох апарарбыс. Таныхтирға кирек, андағ литература пістің кӧп ле нимес. Нимедір ол андағ документтер хоостыра. Вот, анаң андар, Марина Леонидовна, вот, я. Нимедір ол документтер хоостыра пазылған литературанаңар чоох апарза, піс пу пістің, ну, тиксі Россиядағы литературадаңар науканы кӧрзебіс, пу 20-гі чӱс чылның 20-гі чылларындох андағ термин учёныйлар кирерге кӱстенгеннер, че соонаң ол аттары аның документальная проза ба, алай хайди аның адаларын, пӱӱнгі кӱнге читіре андағ ӱнетін термин чоғыл. Аннаңар иң не мындағ тарап парған термин документальная проза тіп андағ, я, адалча. Хайдағ аймах-пасха архив документтеріне, пічіктерге, чарыхха сыххан хайдағ-да документтер хоостыра пазылған прозаны піс санирбыс документтер хоостыра пазылған прозаға. Я, хакас литературазында уламох андағ ӱнетін термин ідӧк чоғыл пістің. Паза документтер хоостыра пазылған литература ідӧк кӧп нимес. Ну, кӧзідімге алза, орыс литературазында Солженицынның, Шаламовтың тоғыстарын документтер хоостыра пазылған прозаға санирға чарир, я. Пістің хакас литературазында андағ писательлернің пірсі, хайзы айланған документтерге, алынҷа кізінің, саблығ кізінің документтеріне, архивтеріне айланып, андағ улуғ нимес, мындағ очерк таа нимес, аны повесть ідӧк аның, типс, повесть нимес, ол улуғ чоох нимес, я. Ну, таныхтирға кирек, андағ чоох пазыл парған. Ол анаң андар асы пістің Каркей Нербышевтің, мында тӧреен чылын мин аның кӧзіт салғам, 36, 38 чыл. Ол документтер хоостыра чӧрген 38 чылдың. Пӱӱнгі кӱнде Каркей Нербышевтің архивін кӧрзе, ол андағ суд хоостыра позына тӧреен чазын айландырар, андағ аның пічік пар архивінде, 36 чылны позының тӧреен чылын, сын тӧреен чылын ол айландырарға суд сар андағ пічік пасхан, я. Аннаңар прай чирде ол позы чоохтаҷаң, 38 чылда аның документтер хоостыра чӧрчеткені, 2004 чылда ӱреен. Анаң Николай Нербышев, Каркей Николай хайди-да тіл айланминча литературада сип парған, паза пиктел парған аның ады Каркей Нербышев. Ол пістің литературада тиксі мындағ іс тирең іс артыс салған, я, олаңай олғаннарға пазылған уғаа чахсы кибелістердің пасти, таптырғастарның пасти, аймах-пасха чоғыстарның пасти, кибелістердің мындағ килкім романға читіре пазылған андағ тоғыс апарған, я. Пӱӱн ол тоғыстарында піс тохтабаспыс, ӱр ниместе пу чыл ідӧк піс 9 май алдында аның Илбек Адалығ чааға чарыдылған хай пірее тоғыстарын ӱзӱргебіс, я. Ол асанда кибелістер полған, «Хорлаңа хара суғ», улуғ чоохтарның пірсі, я. Киркестіг мындағ улуғ чоох аның пазыл парған. Пӱӱнгі кӱнде айлан кӧрерге сағыс пар аның пу документтер хоостыра пазылған прозазына «Кӧрчем, доктор». Пу кинде минің мында холда пар, «Кӧрчем, доктор». Ол улуғ нимес, мындағ кинде пазыл парған, я. Паза таныхтирға кирек, пу кинде Каркей Нербышев чуртастаң парыбысхан соонда чарых кӧрген. Ол аны пас салған, пу хол пічіктерін Анатолий Егорович Султырековха артыс салған. Ағаа чахып салған, позының палалары пу киндені чарыхха сығарарға сағаа полыс пирерлер тіп. Аннаңар пу кірісте, кіріс сӧзінде Анатолий Егорович Султыреков пасча ол кӱннеңер, хаҷан ол ағаа хол пічіктерін ағыл пирген. Анатолий Егорович ідӧк ізенген, Каркей Трофимович хазыхты, ол киндені сығарыбызарға че. Іди киліс парған, Каркей Нербышев чуртастаң парыбысханда, пу пічіктер хоостыра пазылған чоох 2005 чылда чарых кӧрген. Пу кинде, чоохтирға кирек, пу чоох, документтер хоостыра пазылған чоох, литература науказында даа чахсы, ну, істезілбеен, и, чоохтирға кирек, литературоведтер ам даа айланмааннар пу тоғысха. Піс литература пӧлиинең хада ХакНИИЯЛИ-да Каркей Нербышевтің архивтері хоостыра алынҷа кинде сығарарға тимнеп салғабыс. Аның чарых кӧрбеен прай тоғыстарын чарыхха сығарарға тимнеп салғабыс, паза алынҷа монография пазыл парған Каркей Нербышевтің чайаачызы хоостыра. Анда пір пӧлігін пу кӧрчем доктор чоохха чарыдарға пістің сағыс полыбысхан, я, хысхаҷахти даа полза, аны чарыт саларға. Ниме теені пу пічіктер хоостыра пазылған чоох, уламох мында аның жанрын, ниме, кӧрерге чарир, я. Пу киндеде эпиграф оңдайынаң пазыл парған текст пар, я. Анаң андар мында кӧрзе, чох, чох, алдында. Я, ол страница чоғыл, я. Саблығ имҷі, хакас чонның илбек оолғы Николай Максимович Адёшкиннің тӧреен кӱніне 105 чазына чарыдылча. Аны, Николай Максимович Адёшкинні пістің пӱӱнгі кӱнде прай ла чон, чииттер уламох таныбинчалар, я. Че Адёшкиннің адынаң харах имнеҷең больницаны кізілер пілчелер, я. Че кем ол андағ Адёшкин, кӧп кізі пілбинче. Аннаңар Каркей Нербышев, мин сағынчам, пу книганы пас салған уғаа чахсы. Уламох ол аны хайди тіпче, мындағ портретінде, пу хайди презентацияда мында кӧрерге чарир, я, Адёшкиннің портрет алдында мындағ сӧстер пазыл парғаннар: «Адёшкиннер роды ӱзӱлбес, ӧссіннер. Алып оол ползын, хадарғаннығ ээзі, халых чонның пазы полғай ир кізі, хаҷан даа маллығ, хустығ, пала-пархалығ, улуғ пай кізі ползын, тик род нимес». Пу Николай Максимович Адёшкин тӧреенде улуғлар аны улуғ чолға алғап, андағ сӧстерді чоохтааннар, я. Аннаңар Каркей Нербышев тиктең нимес, хайди документальный проза тӧріпчеткені, анзы хайдағ, аның сылтағлары хайдағ, я. Кӧзідімге алза, пу килкім литература тоғыстарын алза, пілдістіг, кемнің, Солженицынның тоғыстарын, я, Шаламовтың тоғыстарын алза, олар 90-ҷы чылларда пістің тиксі хазнада тарааннар, я, пазыл парғаннар, алынҷа кізілернің пічіктері, алынҷа кізілернің архивтері хоостыра, паза хазна архивтерінде хайдағ документтер пар, анзынаң тузаланып пазылчалар, я. Ол пілдістіг, ол пістің хазнаның хайдағ-да килкім андағ чобағлығ, хайди, я, кизек, тус кизегі анда пазылча оларның, я, кӧзідімге алза, пу репрессиялар тузында хайди чон чобалған, я, лагерьлерде чон хайди чуртаанның, я. Ол сын полған ниме хоостыра пазылған, я. Паза чоохтирға кирек, мында тізең, саңай пасха кирек. Каркей Нербышев пу пічіктерге тӧстене пасхан чооғы аның, ол хакастарның аразынаң сыххан саблығ кізіні, иң саблығ имҷілернің пірсі полчатханын таныхтап, паза аның чуртас чолына хайхап, ӧкерсін пас салған чоох, я. Аннаңар чоохтирға кирек, пу документтер хоостыра пазылған проза даа полза, мында уғаа кӧп киркестіг кизектер. Каркей Нербышевтің пасчатхан стилі, пасчатхан оңдайы іле кӧрінче. Кӧзідімге алза, пу «Хорлаңа хара суғда» хайдағ анда мындағ уғаа чахсы киркестіг кизектер пар, я, кізінің кӧңнін кӧрітчеткен, ӧріндірчеткен тирбіс, я, паза пу киркестіг матырның прай кӧңні, чайаачы кӧңні прай кӧрінче, я, мында андағох прай кинден чоохтаңар чоох парза, Каркей Нербышев мында пӧгін турғыспинча Адёшкиннің прай тӧрееннең сығар, прай чуртас чолын, хайда ол полған, хайдағ кізілерге тоғасхан, хайдағ тоғыс иткенін толдыразынаң документ чіли пас саларға, андағ пӧгін турбинча аның. Ол уғаа мындағ киркестіг, хынығ, чапсых оңдайнаң, аның пічіктерін хоостыра, кемнердең ол пічіктер алысхан, я, позының сағыстарын хайдағ-да пічіктерінде читіргенін, аның ол пічіктер хоостыра, ол, хайди тіпчебіс, Адёшкиннің чуртазын мындағ хоос прозаға салча. Пу документтер хоостыра пазылғанда полза че, пу мындағ хоос прозаның чардығы таныхтирға кирек. Мында авторның позының киркестіг сағыстары, я, пілдістіг, хай пірее тустарда Каркей Нербышев позының мындағ хоос сағысты хосча, я, сыбыра ла документтер хоостыра пазылған очерк осхас нимес, ол паза наука тоғызы нимес, я, мындағ энциклопедия тоғызы нимес, я. Аннаңар мында мындағ киркестіг чардыхтары уғаа кӧптір. Кӧзідімге алза, нинҷе-нинҷе мындағ танығлар ит салғам мин мында, я, мында пастап парча Анатолий Георгиевич Султрековтың кіріс чооғы, я. И таныхтирға кирек, прай чоох ӧтіре Каркей Нербышевтің Адёшкиннің имҷі чіли ус кізі полчатханын паза хайди ол университетте имҷі, хакастарның аразынаң сыххан кізі имҷі дипломын ал киліп, пос чирінзер айланғанын уғаа піди, ниме, парсып, хынып пасчатханы кӧрінче, я. Анаң Илбек хайди ол трахоманаң кӱрескен, аалларда чӧріп, я, хайди прай кӱзін салған, хайди аразында позы ағырыс турған, я, пірдее нинҷе ікі-ӱс хати чуртазын анаң чадап ал халғаннар, я. Че ол андағ даа полза, позының прай кӱзін салған хакас чонын трахомадаң имнеп аларға, я, соонаң хакастарның аразынаң имҷілерге ӱгредерге кізілерні таап ызарға, я, паза наа больницалар азарына нинҷе кӱс салғанын Каркей Нербышев піди уғаа хынып, чапсып, аннаңар уғаа кӱстіг алып кізідеңер чіли пасча ол аннаңар. Паза мында Адёшкиннің сӧбірезінеңер, ипчізінеңер, хызынаңар, Альбина хызынаңар, аттарды пірдее алыстырбинча, ол пічіктерге тӧстене пасхан. Адёшкиннің, кӧзідімге алза, ол чаада араласхан кізі идӧк, я, чаада нинҷе-нинҷе кізінің хараходын айландыр, я, нинҷе-нинҷе кізінің чуртазын ал халған имҷі чіли. Паза уғаа мындағ, аның, Каркей Нербышев, аның пічіктері хоостыра табылған мындағ, чаа тузында ол пістің Хакасиядаң парған кізі госпитальда Адёшкинге тоғас парча, я, хайзының хараходын ағаа анда чаа тузында ал халар оңдай чох полча, мындағ типче ниме, госпитальда, я. Соонаң олар, ниме, чоохтас салчалар, чаа, ол тіпче, чаанаң айланза, пос чирінде тоғазарбыс, анаң тіпче, мин кӱстенем сағаа хараходын айландыр пирерге, я. Уғаа хайхастығ нимес, сыннаң даа чаа тоозыл парған соонда ол Адёшкин позының, Милюхин, пи, анда даа Асхыс аймаа полған, пӱӱнгі кӱнде ол Пии аймаа, Иудина, Бондарев аалдаң, Малахан аалдаң, я, кізі полған, я, ол, аның хараходын чаа соонда, нинҷе чыл ирт парған соонда ағаа хараходын айландыр пирген, я. Аннаңар Каркей Нербышев аннаңар пасча, пу Адёшкиннің иң ӧӧн операцияларның пірсі полған полар тіп, я. Паза чоохтирға кирек, Каркей Нербышев мында Адёшкиннің чуртазынаңар, чуртас чолын, хайди ол, хайди, ну, аның чобағларын, аның ӧріністерін прай, хайди ол уғаа лидерчілер сӧбірезінең, пу тоғыс хоостыра, я, сӧбірезінең пастыхти, ырах чуртирға килісчең ағаа, я. И аның сӧбірезіне, ипчізіне, паза хызына хынызын, парсызын прай толдыра читіріп пирген, мин сағынчам, я. Аннаңар мында Адёшкиннің портреті кізі чіли, имҷі чіли хығырығҷының алдында толдыразынаң турыбысча, я. А пу тоғыстың киркестіг сариннаңар чоохтаза, кӧзідімге алза, Мында чарадыңар улуғ нимес кибеліс, кизек хығыр пирерге, я. Ыраххы туста тілеен сағыс ох ханҷылапча. Мына чазы чайыл парып, улуғ ӧӧрнең хойлар майлас чӧрчелер. Мына чӱгенде сухтурғалах сас чылғылар ӧӧрі кизек полча ла тыҷыраза тӱстілер. Анаң пазох чазы амыр, чалғыс чалаңның на сығырызы, хайдағ-да сарыннарның тестезі алысып одырча. Мында хайди Адёшкин тӧрееннеңер чоох парча, я, хайди ол іҷезі Мария оол табылғаннаңар чоох парча, я, анаң хайди аны улуғлар алғапчалар, я, че Адёшкин кічігдең ала ӧкіс халған, я. И ӧкіс халып ағаа, и хойлар хадарарға киліскен, я, хайди ол кічігде чобал чӧргеннеңер, я, и хайди ол уйбат чазызында хой хадарарға киліскен, я. Кӧзідімге алза, мындағ кизек. Хыйаннар ӱттіг ол орыннарда. Хырына тоныҷахтың чіли даа пар ба, хурсах астазы ок ойын нимес. 12 частығда Николай ирік чохта орындағы пайларзар чаланарға пар сыххан. Ниме ит полар полған ол? Пастап Чарков Григорийнің сосхаларын хадарарға алчалар. Сизіктіг, тӧдір тартынмас палаҷах парчын чахығларын толдыра сал турча. Пайлар даа полза, чахсы азырап салчалар. Аннаң артых тӧлег кирек полған ма ағаа? Соонаң хойлар, інектер хадарарға читібӧк алған. Иң ӧріністіг полған полар, хаҷан чалаң чӧріп, чылғылар хадарарға читіп алғанда. Анзы сӧске ле ой, аның аразына нинҷе хатап пӱркек ізіглерге пурлухпаан, нинҷе хатап ачығ соохтарға чарчабаан, анзын Худай ла кӧргей. Нинҷе хатап хомзыныс ӧртте тамылбаан аның кічіҷек чӱреенде. Неке аннаңар даа ол ах чазыларны 60 айландыр чӧріп, кӧк чазыларны кӧп айландыр чӧріп, сыыт орнына тахпахха кірҷең. Пу кизек хоостыра сизінерге чарир, пу прай Николай Каркенербышевтің стилі. Я, ол позының киркестіг матырның кӧңнін прай піске толдыразынаң читірче, я. Аннаңар пу чазыларны, тайғаларны, хайда чӧрерге киліскен Николай Адёшкинге, анзын прай ол оңдайнаң піске читірче, я. Олох туста ол піске прай хакас чонның чуртапчатхан оңдайын чахсы кӧзіт пирче. Кӧзідімге алза, пу трахома ағырығ пістің чирзер хайди килгеннеңер, Адёшкиннің сағыстарын піди аның пічіктегі чіли піди кӧзіт пирче, я. Пілгістіг ол, мында ол паспинча, хайдаң ол аны алған, Адёшкиннің сағыстарын, я. Пілгістіг ол хайдағ-да Адёшкин кемге-де пасхан пічіктерді анда тоғасча полар, мин сағынчам. Аннаңар анда ол трахома ағырығдаңар Адёшкиннің сағыстарын піди пасча. Трахома тіпче пістің хакас чонның хада тӧребеен ағырығы, я. Ол пеер килген чоннар хас-хаҷан пасха-пасха чирдең килген кізілернің хада килген ағырығларының хада килген ағырығы, я. Пеер Сибирьзер, пістің чирлерзер кӧскен чоннарның хада килген ағырығы, а пістің чонның, ну, пӱӱнгі кӱнде чоохтаза, андағ нимеге иммунитеті чох полған, я. И сидік паза уламох чуға чуртапчатхан кізілер табырах ағырыбысчаңнар, анаң имненерге уғаа сидік полҷаң, я. И Адёшкин пу трахомадаң паза пасха даа ағырығлардаң пістің чонны осхырар ӱчӱн улуғ тоғыс, мындағ чарыдығлығ тоғыс чонда кӧп апарған, я. Аннаңар ол, кӧзідімге алза, Асхыста имҷі туразы азарында ол нинҷе хара кӱнӧрте узубин, нинҷе-нинҷе тус тоғынған, я. И андағ имҷі, имнег туразы азыл парғанда, аның андағ чонны сала табырах паза чахсы имнир андағ оңдай пол парғаннаңар ол ідӧк пасча, я. Паза мында Каркен Эрбышевтің позының сағыстарын піди Адёшкиннеңер пасчатса, аның прай тоғызынаңар пасчатса, я, аның сағысхызынаңар пасчатса, Каркен Эрбышевтің позының сағыстарын іле кӧрін парчалар мында. Вот пу больницалар хаҷан піди пӱт парғанда, я, хайди сарнирың килчедір мындағ туста. Че чиит имҷі пазымнығ, чӱреенде кӧрістерні чаба пазынып одырча. Хайран тіспин пазымнығ чоныбыс. сыдасча, чуртабох ла парча. Вот пу мында пір уғаа мында сарынҷы хыстаңар идӧк анда, мында кӧп нимес пазыл парған, я, хайди харах чох халғаннаңар, ол кип-чоох пістің, ниме, чонда чуртапча, я. Я, хайдағ хыйғалар, сіліглер харасхыда халбинчаза пу ағырығлардаң, харах чох халчатхан кізілердеңер, я. Пірдее оспа, пірдее кӧр харах одын саңайға туу чаап парыбызадыр. И пазы Адёшкиннің аймах пасха чирлерде чӧргені, университет ӱгрен килгеннең айланғанын уғаа хынығ паза піди хайди кӧдіре пасча Каркей Нербышев. Ағыр Ағбан хазы, ах тигей тӧңні ибіре хуҷахтап салған ағас туралығ городыбыс. Университет ӱгредігліг пастағы хакас оол, 1931 чыл. Асхыссар парча Адёшкин. И аны Асхыссар асчалар, ол поездтең парча, и поездтің кӧзенегінең позының пу уйбат чазы, ӧскен чирлерін прай кӧргілеп парча, я. Аймах чирлерге хайхап одырча Николай Максимович, я. Уйбат, ӧӧк чазылары сарынға толдыра орыннар. Хал сарығлығ илбек чазылар паза тоозылбас кӱргеннер, обаалар. Мында авторның, Каркей Нербышевтің позының пу, мин сағынчам, мындағ киркестіг оңдайы мында іле кӧрінче аның, я. Ол аны, ол позын, аның киркестіг матыры, ол поездті прай Адёшкинні позының хараанаң кӧрчеткен чіли, хайди ол пос чирінзер айланчатхан, я, анзын Каркей Нербышев хығырығҷа прай толдыразынаң читір пирче. Пу даа кізі пірее чирде ӱгретчезің, пірее чирде ӱңкірче, я, піди, иди ӱгрен килген кізі пос чирінзер айланча, ибінзер кірҷең оңдай чоғыл аның, я. Ол Асхыссар пар, анда тоғынарға кирек, я. Анаң Асхыстаң пірее пасха чирзер, Хызылчарзар алай пасха чирзер парча, ол идӧк пу ӧӧк чазызын, уйбат чазызын ӱтіре поездтең парча, я, поездтің кӧзенегінең пос чирін кӧргілеп парча, я. И хайдағ ла сағысха тӱспинчеткенін идӧк Каркей Нербышев анзынаңар пасча. Пазы таныхтирға кирек, пу документтер проза, мында архив материаллары кӧрілбинче пу чоохта, я. Ӧӧнінде прай пу мында пічік алысхан, ну, мин сағынчам, пу Николай Адёшкиннің хызының, Альбина хызы, идӧк ағаа материаллар прай пос архивінең пирген, пабазының пічіктерін, документтерін читірген, я. Че мында мин кӧрбеем, Национальный архивтің документтерінең олар тузаланған, тузаланмаан Каркей Нербышев. Мында анзы кӧрілбинче, ол аннаңар паспинча, и писательнің андағ пӧгін полбаан, я, хығырығҷыны таныстырарға. Че аның пічіктерін толдыразынаң ол мында читірче, тіпче, пу ниме, пічік алысхан, переписка, кӧзімге ол пу ырах чирлерде чаа тузында, паза пасха чирлерде хаҷан чӧрчетсе, сӧбірезіне пасхан пічіктерді ол мында толдыразынаң кӧзітче. Паза таныхтирға кирек, мындағ документтер хоостыра пазылған мындағ пічіктер, переписка тіпче, пічік алысхан хоостыра пістің анда парлар, хай пірее, кӧзідімге алза, андағ тоғыстарның пірсі Анатолий Георгиевич Султырековтың пу Михаил Еремеевич Кильчичаковтаңар пасхан Мыкайла, че анда Мыкайладаңар пасхан тоғысты кӧрзе, анда хоос сағыс илееде піди хозыл парған, я, анда идӧк кізілер аттары алыстырылбааннар, и тус сын полған киректер піди толдыразынаң пазылчалар, я. Че анда идӧк ол, ниме, аны мындағ пічіктер хоостыра пазылған тізе, ӧӧнінде аймах пасха кізілер сағысха кирген, паза Анатолий Георгиевич Султырековтың позының піди халған пічіктер аның хоостыра тузаланғаннар. Анда идӧк ол архив материалларынаң ол тузаланминча. Каркей Нербышев идӧк мында чох, піске кӧзітпинче архив материалларынаң ол тузаланған хайдағ-да документтер, хай пірее, ниме, кӧзідімге алча, че ол позының сӧбіренің архивінең алылған нимелер, я. Паза чоохтирға кирек, мында пу хайдағ тузалығ полчатхан мындағ тоғыстарны, я, документтер хоостыра пазылған хоос проза тіп таныхтирға кирек аны, я. Кӧзідімге алза, Адёшкиннің, хайди мин чоохтаам, я, портреді мында толдыразынаң іле кӧрінче, я. Ол ідӧк, Каркей Нербышев ідӧк кӧзітче хакас кізіні ӱгреністіг, пілістіг паза саблығ кізілернің пірсі. Піске андағ материал артыс салғаны, мин сағынчам, уғаа чахсы. Кӧзідімге алза, пічіктер Сӧбіренің архивінде хаҷан хайралчатса, анаң танысчаң кізілернің оңдай чоғыл. Аны чағын на кізілер пілчелер, я, а мында Каркей Нербышев аны мында толдыразынаң аймах пасха кізі оңарар оңдайнаң піди уғаа чахсы тілнең, хоос тілнең пас салған, я, піске Адёшкиннің омазын хоостап пирген. Аннаңар мин сағынчам, пу уғаа тузалығ тоғыс Каркей Нербышев ит салған, я. Паза ӧӧн мындағ, хайди тіпче аны, сылтағ полған, Каркей Нербышев сыннаң даа хакастарның аразынаң сыххан саблығ, кӱстіг, илбек кізідеңер мында тоғыс пас салған. Ну, сурығлар пар полза, сурығларға нандырып пирем. Ноға ол пастағы университет, ну, университет тоосхан кізі пастағы, Катанов же? Ол, ну, имҷі кізі, мин сағынчам, ол имҷі. Пастағы университет тоосхан имҷі, хакас кізі имҷі тіп ол аны пасча. Ну, мин прайзына чӧптепчем пу книганы хығырып аларға, я. Ол мында кӧп ле нимес. Пу уғаа хайдағ-да оңдайнаң пу Елена Антоновна Абдина хол салған книга минде пол партыр, сағынчам, арса Елена Антоновна мағаа аны сыйлаан даа полар, че хайдаң килген, пілбинчем. И ниме, ну, пу библиотекаларда парлар, я, пістің. И, мин сағынчам, кізілернің дее холында пар полар. Каркей Нербышевтің тоғыстарын прай тиксі піди сығарза, мин сағынчам, пуны хати дее сығарарға кирек полар. И пістің чиит улус пілзіннер, я, хығырзыннар. Улам ох тілі Каркей Нербышевтің уғаа мындағ чахсы, хығырарға ниик. И мындағ кізінің омазы, піди портреттерді уғаа чахсы пӱдірчеткені, кӧңніме кірче минің. Хаза сурығлар пар ба? Я, сірерге ідӧк килген ӱчӱн алғыс ползын. Мында хысхаҷах пістің чоох пӱӱн. Я. Мының мындар, мин сағынчам, арса пістің андағ документтер хоостыра, архив материаллары хоостыра пӱткен хоос тоғыстар поларлар. Пар пістің орыс тілінең пазылған Николай Фёдорович Катановтың, Катановха чарыдылған Кокованың тоғызы, я. Анда Катановтың 150 чазына чарыдып, и пасханнар. Ну, орыс тілінең пазылған. А мында ӧӧнінде вот хакас тілінең текст пӱдірген піске. Хынығ чоохтар, и хайдағ жанрда ол пазыл парған ідӧк. Ну, мында, сағынчам, мында ӱзӱріглер поларлар, наука тоғыстары поларлар. И паза ізеніс пар наа тоғыстар. Мында пу жанрда пазыларынаңар.